od zawsze stało jabłkami, z tego było znane i tak debatowaliśmy nad nazwą i jedna z koleżanek, kuzynka Daria Kolotka, wymyśliła taką nazwę i się przyjęło. Wszyscy przyklasnęli i tak się stało. Nazwa wyjątkowa, niczego takiego nie ma w województwie, ani myślę, że w Polsce, więc też intrygująca dla tych, co się zapisali. No i myślę, że nie żałują, jeśli chodzi o zespół. Gastronomię. Tutaj z okolic Krzyża, mianowicie z Pęckowa, mała wioska w gminie Drawsko. Uczę się przy motułach, stąd też wiedziałam o tym pamiątkowskim biegu i pomyślałam, czemu nie spróbować, tym bardziej debiut tutaj w tej miejscowości, tej imprezy. No i udało się wygrać. Trasa była bardzo sympatyczna, była urozmaicona od asfaltu, po tam przy piach, tam kostka taka brukowa była. No było ciekawie, nie? Zadowolony pan z czasu? Czyli ciężko porównywać to, bo teren był właśnie trudny, zróżnicowany, więc nie można z asfaltu przerównywać na taki przełaj, ale udało się wygrać, więc... Który to już bieg w życiu? To pierwszy raz, 10., 100? Ojejku, ciężko powiedzieć. To zapytam może, który wygrany? Też ciężko powiedzieć. Wszystko co z jabłek możliwe. Co jest? Mamy jabłka pieczone z miodem, mamy szarlotki na chyba 17 sposobów, ponieważ każdy zrobił coś. Tych pań zaangażowanych ludzi tutaj z Pamiątkowa, tak, z naszej pięknej, wspaniałej jabłkowej wsi jest mnóstwo. Mamy drożdżówki z owocami, z masą makową, jakieś różne inne dziwne wynalazki, ale wszystko musi mieć jabłka. Jest to jedyna impreza, która przyciągnęła tak dużo ludzi przyjezdnych. Z całego województwa. Tak, no bo wiadomo, że jest memoriał, ale to przyjeżdżają zawsze ci sami ludzie i oni pamiątkowo znają, a wymyśliliśmy sobie tak, że to jest super możliwość promocji pamiątkowej i pokazania, że tak naprawdę w takiej małej miejscowości można coś przy odrobinie chęci i zapału zrobić taką imprezę. Chcemy, żeby była wiosenna edycja też tego biegu, za którą się zabierzemy, organizację, której zabierzemy się już zaraz w sumie pewnie. No i ale musimy też dodać, i to jest bardzo ważne, że my jesteśmy tutaj jak gdyby głównymi sprawcami tego zamieszania, ale nie zrobilibyśmy tego bez osób, które nam pomagały, które tam stoją i pomagają w strefie tej gastronomicznej. Mamy łącznie za sobą, myślę, z 40-50 osób łącznie, które się zaangażowały w cały bieg, bez których po prostu realizacja całego przedsięwzięcia w takim czasie, jakim chcieliśmy, byłaby niemożliwa. No nie mówiąc, i za to im serdecznie dziękujemy. I nie mówiąc tutaj już o osobach, które nie wiem, zgłaszały się dobrowolnie na ochotnikę, piekły ciasta, sprzątały trasę, sprzątały boisko. No pomagali generalnie we wszystkim i to jest nie na zasadzie, że wywołujemy tablicy, tylko zgłaszają się sami. Myśleliśmy, że na pewno największym zaskoczeniem będą te pieczone jabłka, które dzisiaj rano przygotowaliśmy, a pozostałe, no to obiecaliśmy jabłecznik uczestnikom, no to jabłecznik musiał być. Rzadko na takich są domowe ciasta w ogóle i to chyba też wyróżnia nas.